Ahakoa ngā momo pūmanawa rorohiko me ngā ratonga hou o te wā e whakahonohono whaiāipo ana, ki te hua ake he pāwhera, he tūkinotanga rānei i raro i te maru o aua āhuatanga rā, ehara i a rātou te hē, ehara rānei i te wahine te hē, engari nō te kaipāwhera tonu, nō te kaitūkino tonu rānei te hē. Koirā tā te māngai tuarua o Reipa i ngā take pirihimana, tā Kelvin Davis. Nā te rite tonu o te whakapae a ētahi wāhine, he mea tūkino, he mea pāwhera rānei rātou i a rātou e tūtaki tāne ana i raro i ngā āhuatanga whakahono whaiāipo o te wā, pērā i a Tinder, i mahuta ake ai tērā kōrero a Kelvin Davis. Hei tā te māngai tōrangapū o Te Tai Tokerau ko te pūtake o te tūkino me te pāwhera wāhine, ko te pōhēhē nui o ngā tāne kei a rātou tērā momo mana. Hei tāna me whakarangatira ngā tāne i ngā wāhine. I rere te whakapae i tētahi wahine nō Aotearoa nei inanahi, he mea pāwhere ia e tētahi, otirā e tētahi rōpū tāne, i a ia e tūtaki tāne kotahi ana ki Ahitereiria i raro i a Tinder, engari kātahi anō taua wahine rā ka muku i tērā whakapae āna.